Ковалёв тэрмасигтыр мӧдӧдчис соборӧ. Писькӧдчис корысь старукаяс рад пыр, кодъяс вӧлі кӧрталӧмаӧсь чужӧмъяссӧ, сӧмын синъясыслы кольӧмаӧсь кык розь, найӧ сійӧ войдӧр ёна серавліс, да пырис вичкоӧ. Юрбитысьясыс вичко пытшкын эз вӧвны унаӧн. Найӧ ставӧн сулалісны сӧмын пыран ӧдзӧс дорын. Ковалёв чувствуйтіс асьсӧ сэтшӧм лёка, мый некыдз эз вермы юрбитны, да став пельясысь корсис синъяснас тайӧ господинсӧ. Коркӧ и аддзис сійӧс, коді сулаліс бокын. Ныр дзикӧдз сайӧдӧма ассьыс чужӧмсӧ сувтса ыджыд воротникӧн да зэв ёна кевмис Енлы. «Кыдзи матыстчыны сы дінӧ?» — думайтіс Ковалёв. Став сертиыс, мундир сертиыс, шляпа сертиыс тыдалӧ, мый сійӧ статскӧй советник. Чӧртыс сійӧс тӧдас, кыдзи тайӧ вӧчны. Ковалёв заводитіс сы дінын кызӧктыштавны. Но ныр ни ӧти минута кежлӧ эз вежлы ассьыс набожнӧй положениесӧ да юрбитіс. «Боже мой, боже мой! Мыйысь татшӧм несчастьеыс? Вӧлі кӧ ме китӧм либӧ коктӧм, ставыс тайӧ вӧлі бурджык. Вӧлі кӧ ме пельтӧм, лёк, но век жӧ шогмана. Но ныртӧм мортыд чӧртыс тӧдас мый, лэбач, не лэбач, гражданин абу гражданин, прӧстӧ босьт да шыбит ӧшинь сайӧ. Да мед кӧть нин эськӧ война вылын керыштісны, либӧ дуэль вылын, либӧ ме ачым вӧлі помканас, но ӧд прӧпадитіс весь, прӧпадитіс дарӧм, ни ӧти грӧшысь. Сӧмын оз вермы лоны», — неуна думайтыштӧмӧн бӧрын содтіс сійӧ. «Оз вермы лоны, медым воши ныр, некутшӧм ногӧн оз вермы лоны. Тайӧ тӧдӧмысь менам либӧ вӧтавсьӧ, либӧ прӧстӧ кажитчӧ. Гашкӧ, ме кыдзкӧ мыйкӧ ӧшыбкаӧн юи ва пыдди вина, мыйӧн бритчӧм бӧрын чышкавла ассьым тошкӧс. Иван-дурак эз идрав, да менам, тыдалӧ, кватитчӧма сійӧс. Медым збыльысь тӧдмавны, мый сійӧ абу код, майор чепӧльтіс асьсӧ сэтшӧм ёна, мый ачыс горӧдіс. Тайӧ дойыс дзикӧдз уверитіс Ковалёвӧс, мый сійӧ действуйтӧ да олӧ вемӧсӧн. Ковалёв надзӧникӧн матыстчис зеркалӧ дінӧ да первой читкыртіс синсӧ думайтігтырйи, мый, гашкӧ, нырыс тыдовтчас аслас местаын, но сійӧ жӧ здукӧ чеччыштіс бӧрвыв, шуис: «Эстшӧм мисьтӧм чужӧм».